number 13 kunevesi pha ethi ningabi ngabathandi bemali. Angeke ke kuyabonakala uba ikhona enye ivesi ethi angeke ukhonze inkosi ezimbili, ukhonze imali ukhonze noThixo. Abanye abantu ke baye bangafuni ukuyi-understanda laa nto uba imali yingozi, ukuyithanda imali yingozi, yingozi enkulu. Abantu baziyeka izinto babezishumayela because of imali. Abantu bangena emahlazweni nasemanyaleni because of imali. Abantu namhlanje bayalijikela iBhayibhile nenyaniso leqiniso babelishumayela because of imali. Now that's why ke ngoku lithi iBhayibhile ningabi ngabathandi bemali. Once wayikhonza imali, once wayinqula imali, once imali yayinto ephambili kuwe, njalo nje ucinga ngemali. Imali yingozi, ingozi enkulu. Noba ungafunda incwadi yentshumayeli etshoyo yothi imali impendulo yento zonke. Yes, imali sisidingo, iyadingeka, kodwa ukuyithanda nokuyikhonza imali yingozi. Alixoki iBhayibhile nxa lithi ningabi ngabathandi bemali. Ingozi imali bazalwane, ingozi enkulu. Namhlanje isizathu soba kuye kwi-message ezithile ezicaweni because kwabonakala uba kukho abantu abanemali abasezicaweni abangafuni ukuguquka. Kwathi wabona uba ke ngoba beza nezishumi engathi zihle waye zangena ke ngoku into zelizwe ebandleni because of imali. Inkonzo nangoku zingamavukuvuku, zingamanikiniki ubona uba ngabantu abakholwayo aba because kwavunyelwa izinto esasizazi uba ezi zinto zenziwa ngabantu abangakholwa. Bafika abantu abangaguqukanga bahamba icawe yabantu abasindisiweyo, bavuma abasindisiweyo, bathi izinto azinangxaki. Zibe kubonakala uba eBhayibhile lona ziyazigaba ningabi ngabathandi bemali. Ngeke uyishumayele inyaniso uthanda imali, ubeka imali phambili. Okwesibini, umuntu othanda imali akanikeli umuntu othanda imali. Yena uyazi nje uba into iza kuye, akayazi into uba hayi ngoku kufuneke enikele, kufuneke ekhuphe imali kule ndawo akakhonza kuyo, kufuneke enikele, kufuneke ekhuphe. Akayazi loo nto leyo. Usuke udibane naye kowuthi amavesi uba okanye udibane naye elwa nezishumi kakhulu. Ewe kona ke umuntu ongakholelwa eshumini makangasikhuphi. Kodwa ke ayithi loo nto leyo imali awuyikhuphe ecaweni because of awukholelwa eshumini. Kukuthanda imali loo nto leyo. Lanqanda iBhayibhile lithi ningabi ngabathandi bemali bazalwane, ningabi ngabathandi bemali. Uyingozi umuntu othanda imali. Bethwala nje abantu imali. Abantu belwa ngezikhundla ezicaweni befuna iposition ezingcono, kungoba bayabona abaphezulu bapheya ngcono. Now balwe ke ngoku bufuna base babulalane ngenxa yemali. Ningabi ngabathandi bemali. Ingozi imali, ingozi imali. Babulalana emitshatweni, babulalana ezifemelini, babulalana ezicaweni, babulalana emisebenzini. Imali bazalwane, imali ingozi. Umuntu othanda imali, hayi bazalwane siyasebenza, imali siyayisebenza because kunesibondlile abantwana bethu, funeke sizondlile iifemeli zethu. Kodwa ungayinquli imali mzalwane wam, ungayinquli imali, ungabi into ephambili. Bakuthiwa kuye enkonzweni uyokhonza wena uyiphi because awunamali. Imali unayo imali but because uzixelela uba hayi imali ixakekile le. Nkosi masisize.